Sus labios color rojo púrpura adornan todo su cuerpo y lo embellece. Lo embellece, lo magnifica y lo exalta. El de arriba es como el cuarto menguante, el de abajo es como el cuarto creciente. Los dos juntos son dos lunas diferentes. Uno es manzanilla y el otro es plenilunio. Uno llega hasta abril y el otro hasta junio. Sus cabellos son como rayos de prisma ante el fosforescente rey de los astros, fulmíneo y fuerte, igual que un águila de plumas doradas. Sus cabellos son parecidos al hilo del fuego de los cardos en llamas. Su lenguaje es suave y amoroso. Cuando habla, derrite hasta las arcillas resecadas por el sol. Habla de poesía, conoce de música, habla con Céfiro y con todos los dioses del viento. Habla del amor, habla con Cupido, el dios del amor. Habla de la vida y en especial vive. Señora mía, admito que no soy un santo. Admito que soy un poeta muy pobre. Eso es mi orgullo y mi gran felicidad, el ser pobre y el ser humilde poeta. En realidad, no sé dónde se encuentra un poeta que no sea humilde o pobre. Sus manos sostienen sus dedos finos. Cada dedo es una joya por el cual los joyeros sueñan en las noches y los días. El pulgar es como el jacinto, el índice es como el amatista, el corazón es como el jade, el anular es como el berilo, el meñique es como la cornalina. Sus dos piernas son como dos pilares de cemento armado con mezcla de concreto, que sustentan un palacio de oro fino donde se reúnen los sabios de la región a contar cuentos maravillosos. Son como torres que suben hasta el cielo. Su alma, sensible, tanto como el alma de un poeta que escribe versos divinos, llena de sabiduría y revelaciones de paz, llena de amor y llena de dulzura. Es como una inmensa ola que baja del sagrado lugar donde habitan los profetas, majestuoso y perfecto, igual que la geometría del espacio. Copas de cristal pulido son sus besos. Feliz el que bebe de ella su miel, feliz el hombre que de ella sacia su sed. Marfil húmedo y refinado en el desierto, aguas en calma que apaga el fuego, representación común del heroísmo divino. Sus ojos son como dos mansos corderos que bajan a pastar por prados verdes. Apacienta a todo aquel que la mira, purifica hasta los más engañosos ojos. Su visión es fuerte, puede medir la profundidad del océano, la distancia que existe entre los astros celestes también mide. Traigo 1000 aventuras en mi espalda. Traigo estos versos como racimos de uvas frescas de las viñas de la sabiduría. Serán para ti el alimento del cual has de comer cada día y cada anochecer. Será como el trigo de tu pan. Mi amor, tú eres la más fresca de entre todas las que mis manos de vagabundo hayan palpado. Quisiera beber del jugo que derramas y añejarlo y convertirlo en vino para embriagar a mis locos sueños de poeta enamorado. Su tristeza no daña ni hiere, es tranquila, simple como el agua, y como el agua, clara y serena. Verla triste es estar triste, es sentir sin ver que cristales rotos e invisibles cortan nuestras venas. Inmóvil bajo la lluvia una estatua, así es ella, no daña
ni hiere,